ncallah ur ɛerrqeɣ ara. Ruḥ. Tuɛer temɣart ad tɣer. Aql-ikem d tilemẓit, teqqareḍ d tamɣart, kemm teddmeḍ imru d wezmam. Akka, ncallah. Ayen i d aɣ-yuɣen, mačči d nekkni i t-id-yuɣen. Mačči d azniq i xtareɣ, d tiyita i ttewteɣ, tewweḍ-iyi tfidi s iɣes. Ah, lukan a wen-ggalleɣ seg wasmi d-luleɣ, i d-ufiɣ ixef-iw weḥd-s. Ah, lwaldin ur ten-ssineɣ, tagmat zik i tt-furqeɣ, ma d weltma tečča-tt tmes. Ah, ah, ayen i d aɣ-yuɣen, mačči d nekkni i t-id-yuɣen. Ah. Ṛṛay-am, ṛṛay-am a tamaziɣt Musawi, am d-heggiɣ acekkar, ad tawiḍ ayen i m-yehwan, ncallah. Nehar, Allah ibarek, Nna Sasa, aḥuddu aḥunnu fell-am. D acu ara d-iniɣ, d tidet akka weltma-m tesserɣ iman-is, neɣ? D ṣṣeḥ, mačči d lekdeb. Teḍra-d, ayen ara d-iniɣ akkit, d tidet yellan, d tidet yeḍran. Acimi tesserɣ iman-is, Nna Sasa? Tella deg uxxam n medden. Argaz-is deg udrar i yella, d amjahed. Yella deg Fransa i yexdem d amjahed, yettwaznez. Yuɣal-d ar tmurt, yuli ar udrar. Nekk atmaten-iw, Ḥmed Aqbu Meɛruf, d lkumiṣar politik, yerḥem Rebbi, deg udrar i yella. Muḥemmed deg lḥebs i yella, almi tefri d-iffeɣ. Atan, ires d tirect deg Iɣil Uberqi. Ma tebɣiḍ yiwen wass ad nḥewwes ɣur-s. Ncallah. D amjahed ameqqran, yeffeɣ deg lḥebs, ikemmel yesɣaray, yettḥerrib arrac, lanacid akkit, yettṛebbi ṭṭayfa. Yuɣal yesteɛfa deg ṭṭayfa, yexdem d ccix n lǧameɛ, yuɣal tura yeɛya dayen, d ayen i yellan. Ikemmel ayen i yezmer ixdem-it, ixdem-it. Weltma-yagi-nni, ami yettwaṭṭef gma-yagi, yemma-tneɣ ulac, baba-tneɣ ulac, tameṭṭut n baba-tneɣ, rran-tt wayetma axxam-nsen. Nnan-as ur kem-nettɛawaq ara s sin imecṭuḥen. Nekk d gma amecṭuḥ, i t-id-rniɣ. Nnan-as ma tefra negra-d ad kem-id-nerr. Rran-tt ar wexxam-nsen meskint. Nekkni negra-d deg luḍa n Rebbi. Umbeɛd weltma tesla yettwaṭṭef gma-s, tenna-yas i umɣar-is, ay amɣar, ad d-awiɣ weltma d tamecṭuḥt. Nni-as anda ara truḥ? Ur tessin yiwen. Nni-as ur nesɛi ara la famille akka yeddun, neddukel, neɣ ur nɛac ara d la famille nekkni. Nni-as baba d ccix yettruḥu ɣef tmura. Nni-as jamais. Nni yugad, yugad deg la guerre, yugad nettwazenz axaṭer. Nni-as mecṭuḥit. Nni-as axi ad awiɣ taqcict-nni. Taqcict siryan. Nni-as anda yemmenṭar ad yali wass. Nni-as xaṭi. Nni-as ur ttawiḍ ara, nni-as tettwazenzem, nni-as ur ḥelluɣ ara axxam-nni. Argaz-nni ɛmud yuɣal ara mi yeffeɣ ɣer udrar, ifuk-as ṣṣber meskint, tḥerq tasa-s fell-i, tecɛel times, dayen iruḥ leɛqel-is, tessefray, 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 umbeɛd, iruḥ-as leɛqel, tger iman-is ar tmes. Ikteb-as-tt Rebbi, yeɛni as awer taruḍ a times, ma tura ad tɛeddiḍ. D tidet akka. Wwin-tt-id ar sbiṭar deg yiḍ, imir-n sbiṭar d Iṛumiyen i yellan, d Iṛumiyen i tt-yenṭlen deg tmeqbert n Sidi Ḥmed U Ɛisa, ur ssineɣ ara uma d aẓekka-s. Ad tt-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Cukkeɣ a Nna Sasa aṭas i tesɛeddaḍ di tudert-im, neɣ? Tudert-iw, deg wasmi d-cfiɣ. Aql-i tura dépassiɣ 70. Allah ibarek, wellah ma tettbaneḍ. D astufu ur stufaɣ ara. Bɣiɣ ad lḥuɣ f tmaziɣt. Bɣiɣ ad lḥuɣ, ad dduɣ, zwireɣ i les jeunes-agi, iɛeggun akka msakit ttdigutin. Sen-terẓeḍ asalu. Bɣiɣ ad yi-d-ttwalin d tamɣart ttḥerrikeɣ, ad ḥerrken, ur feclen ara. Win i yebɣan ad yessutni yeɣra s tmaziɣt, yebɣa isefra, nettɛawan-it, nekk s imeddukal-iw, ad s-nefk isefra. Ur nestufa ara labud. Nniɣ-as a Ṛebbi, d kečč i ixelqen, i ineqqen, i ireẓqen. A Ṛebbi, eǧǧ-iyi tazmert, ad sfaydin medden zgi. Ncallah, ncallah, a Nna Sasa. A Ṛebbi, seḥḍer-iyi warrac-agi i d-ẓẓiɣ akka deg uxxam, warraw n wergaz-iw, seɣzi leɛmer-is i yi-yeǧǧan ffɣeɣ. Seɣzi leɛmer n yelli-s ɛemmi i d-iɛemren axxam. Tawacult n Mɛafa Ṭaher. Mmi-s i d-yesɛa mmi-s, mmaɣ-as ar wergaz-iw, Ṭaher. Tura nesɛa, Suref-iyi kan, a Nna Sasa, semmeḥ-iyi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ kemm ur tesɛiḍ ara arraw-im, d arraw, Nekk ur sɛiɣ ara arraw-iw, zewǧeɣ-as i wergaz-iw, wwiɣ-as-d yelli-s ɛemmi. Rǧu kan, a Nna Sasa, rǧu ad fehmeɣ mliḥ. Yettma d kemm i s-d-ijewǧen i wergaz-im. Nekk i s-d-ijewǧen. Yewɛer akka tesɛuḍ tabɣest akka s-tjewǧeḍ neɣ? Yewɛer ara. Yewɛer ara. Yeshel. Yeshel? Amek tkerzeḍ kan, iyya ad k-d-jewjeɣ neɣ? Nniɣ-as tura zik ur nesɛi ara axxam, ur k-d-hdireɣ ara. Nessakrifi, nesɛa axxam. Nekk ur sɛiɣ ara dderya, ṣwaniɣ ulac. Nniɣ-as tura ad tekkreḍ ad tjewǧeḍ, ad yeɛmer wexxam. Yeqbel srid neɣ? Ur iqbil ara. Ur iqbil ara, ihedder-it ɛinani, ur iqbil ara, xaṭer nesɛedda i sin, umbeɛd mi nesɛa akken axxam, ini kan rtiḥ. Dayen, yettma yekkes wayen, ini kan rtiḥ, ini kan thenni deg uxxam-agi, i yesɛed-nneɣ nesɛa axxam, ad nkemmel amɛic. Nekk yetweḥc wexxam, ma ur yesɛi ara dderya, nekk sɣur-i s-d-ifka Rebbi. Bɣiɣ ad yeɛmer wexxam-is, bɣiɣ ad d-ikker yisem-is, bɣiɣ ad ǧǧeɣ ar deffir ccan. Steɛṛfeɣ, Allah ibarek. Ibarek fik. Bɣiɣ tilawin am nekkini. Ur tenḥiseḍ ara, a Nna Sasa, Allah ibarek, iḥuddu aḥunnu fell-am. Nekk i s-id-yewwin, wellah, ar deg ṭumubil, Allah, Allah. Ur tusimeḍ ara akk, a Nna Sasa, ur sɛiɣ ara tismin, d bard lgelba. I tura tella takna-agi? Ad tt-iḥyu Rebbi, lɛac akken i nečč imensi. Amek tettilimt deg yiwen wexxam? Xaṭi. Yelli-s ɛemmi. Xaṭi. Yelli-s ɛemmi-m n ṣṣeḥ? D yelli-s ɛemmi, mačči n ṣṣeḥ, mi yella famille. Ur tettnaɣemt ara, a Nna Sasa? Xaṭi, ur stufaɣ ara. Wallah. Wallah, ma stufaɣ ad nennaɣ. Nniɣ-as a weltma ɛzizen, tessneḍ-iyi, ssneɣ-kem, d yelli-s ɛemmi. Xaṭer kemmleɣ-d cwiya tukkra deg uxxam-nsen. Nniɣ-am d nekk i d tagujilt, kul axxam ɛeddaɣ fell-as. Aḥlil. Mbeɛd, d acu ara rreɣ d tajmilt i ɛemmi-nni i d-yeskren akken mi ssneɣ. Ikemmel-iyi-d cwiya ttrebga, asmi d-iffeɣ gma deg lḥebs. D acu ara s-rreɣ i ɛemmi d tajmilt, uɣeɣ yelli-s i wergaz-iw. Teɛmer-iyi-d axxam. Allah ibarek, taqcict deg l'université, aqcic deg l'université. Allah ibarek. Tḥemmleḍ-ten amzun d arraw-im? Ḥṣiɣ ara a tin iḥemmlen mmi-s am nekk. Allah, Allah ibarek. Wellah ma ḥṣiɣ. Steɛṛfeɣ, aḥuddu aḥunnu fell-am. Wellah ma ḥṣiɣ, Rebbi d lɛalem, nutni ɛelmen. D acu, amek i ẓriɣ ɛelmen? Xedmen-iyi l'anniversaire. Nekkini ɣas ur ẓriɣ ara melmi luleɣ, ur zmireɣ ara ad skaddbeɣ ɣef leɛmer-iw. Aql-i ttɛiceɣ au noir. Ɛeqdeɣ, amek akken tura, un jugement. Ami rseɣ daɣen kif kif. Ini-as ur iban melmi i sersen. Nutni ad tebɛen kan msakit la date, bɣan ad yi-xedmen l'anniversaire. D acu, ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t. Ḥemdeɣ-t, cekkreɣ-t, ḥemdeɣ-t, cekkreɣ-t. Kul yiwen acu i yi-d-ixdem, ad ten-iḥrez Rebbi. Ncallah. Nettat, taqcict-agi-inu texdem-iyi-d akaddu, terna-yi-d asefru. Allah ibarek. Ḥemdeɣ-t, cekkreɣ-t, tecba-d zzgiya. Ḍelbeɣ Rebbi, uqbel akk ad d-taweḍ yemma-s, nniɣ-as a Rebbi, ḥwaǧeɣ ad yeɛmer wexxam, ad yeɛmer umur-is wergaz-iw, a Rebbi ma ɛzizeɣ fell-ak, zewwer-iyi-d taqcict. Ad tt-sɛuɣ d weltma, d tameddakelt-iw, d yelli ɛzizen. Icerrew-d weksum-iw, a Nna Sasa. Wellah, iqsem billah, ar akkagi, ad nemlil nekk d urgaz-iw, ad m-d-iniɣ amek i d-nehder. Deg lexli nhedder. Deg tebḥirt, d ayen i yi-d-yerra s la réponse ad yezweǧ. Tout de suite. Tout de suite, yallah, nniɣ-as amek ara nsemmi? Mazal ur, yenna-d am d-izwar taqcict, tḍelbeḍ-as-tt i Rebbi, truḥeḍ abrid, abrid a Rebbi, wellah am yezwar-am-tt-id. Yenna-ak wellah ma d taqcict ad s-semmiɣ ɣur-m. Nniɣ-as uma d nekk ad ḍelbeɣ Rebbi ad k-d-irnu aqcic, ad s-semmiɣ ɣur-k. Mi teqrib fkan-awen-d aqcic s teqcict. Aḥeqq Rebbi ara k-nniɣ. Allah ibarek, iseddu-d Rebbi di lebɣi, win yesɛan nniya. Wellah ar akka. Allah ibarek. Ibarek fik, iḥrez-ikent akk. Ncallah. Nniɣ-as a yelli-s Ɛmiren ad d-ismin Ḥayat. Makken ur tt-yettɣaḍ ara lḥal yerna. Mačči d aɣiḍi. Icbeḥ daɣen, tḥeyya-yaɣ-d i tussna. Ḥayatuna i teɣɣar. Tebɣa ad tqeṣṣer akka. Ḥayatuna, ḥayat-nneɣ. Asmi Yecki teqsiṭ-agi-nnem, ass-a ferḥeɣ aṭas ass-agi imi ɣ-d-temlal akka tkuzint n Zehra, tanemmirt aṭas aṭas. Mlaleɣ-d tbaḥanin-agi dagi. Bɣiɣ kan ad m-d-ssutreɣ akka asteqsi aneggaru, ass-a, amek i m-ssawalen warrac-agi? Arrac-agi zik ɣɣaren-iyi kif kif yemma. Umbeɛd ttissinen cwiya cwiya, qqaren-as tagi, qqaren-as mama. Iwa, yemma-tsen. Nniɣ-asen nekki qqaret-iyi Mama Sasa. Umbeɛd deg uḥmal-nni qqaren-iyi Mama Sasa Ɛzuzu. Asmi meqqrit tura, Mama Sasa. Mama Sasa. I kemm amek i sen-teqqareḍ, arraw-iw neɣ? Arraw-iw, arrac-nneɣ, arraw-iw. Arraw-iw. Allah ibarek, icki-t akkagi, ma d-tafeḍ tameṭṭut ur tesɛi wara nnḥas. Tameṭṭut tezdeɣ teqbaylit, d lebda tettbuddu ayen yelhan i wiyaḍ, am akken tettbudd i leɛmer-is, teɣzi leɛmer-im, am iḥrez Rebbi tarwa-yagi-nni-inem, am iḥrez Rebbi daɣen takna-yagi-nni-inem, d wergaz-im. Ncallah, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt a Nna Sasa. Ṣaḥit, tamaziɣt Musawi. Ncallah kulci ad imsawi.